Janngen ɗo. Bismillah. Janngen ɗo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل لنا أمورنا وفهمنا دروسنا. وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. والحديث الثاني والأربعون بعد المئة، حديث 142 on. O wi'i, عن أم سلمة، عن أم عطية نسيبة الأنصارية رضي الله عنها قالت. O wi'i, tuttinaama e Ummu Atiyya, o maaketeeɗo ko Nusayba, Ansaariyankeejo, o maaki, yo Allah won e makko, o maaki, أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم، أمرنا, yamirii men, تعني, o ko faandi, النبي صلى الله عليه وسلم, ko annabiijo ɓe jam e kisiyee woni e mun ɓen, أن نخرج العواتق، أن نخرج في العيدين, nde men yaltata ka iidiije ɗen ɗiɗi. أن نخرج, nde men yaltinta, في العيدين, ka iidiije ɗiɗi, العواتق, curbaaɓe ɓen, وذوات الخدور, e jiwɓe tawɓe ɓen no reenaa ka cuuɗi, jiwɓe tosoyɓe. وفي لفظ, no e konngol goo, كنا نؤمر, men laatino meɗen yamiree. Ɓay ɗon na wi'ugol yamirii men Nelaaɗo on, ari on tawi ko مبني للمجهول, ko mahii ɗum e wi'aaka ko kaari yamiri men, ko meɗen yamiree. Amma ɗaa ko Nelaaɗo on yamirii men. O wi'i filla e goo non wi'i meɗen yamiree, أن نخرج يوم العيد, nde men yaltata ɲande iidi on. حتى نخرج البكر, haa men yaltina hay jiwun, من خدرها, immorde e oforde makko. وحتى نخرج الحيض, haa men yaltina kadi hay fiiliiɓe ɓen, tawɓe ɓen wondi e fiilordu. فيكن خلف الناس, ɓen non fiiliiɓe ɓe wona ɓaawo yimɓe ɓen, ɓay haray kamɓe ɓe alaa. فيكن خلف الناس. Aywa. O ino arde. O wi'i ɗoo, فيكن خلف الناس, mi waɗi ɗoo بين قوسين. O inni wo ɓe wona ɓaawo yimɓe ɓen, فيكبرن, ɓe habbira non, بتكبيرهم, sabu ko yimɓe ɓe woni habbirde kon, ويدعون بدعائهم, ɓe du'oo kadi du'aa ko yimɓe ɓe woni du'aade kon, يرجون بركة ذلك اليوم, haray ɓe jortii kamɓe ɓee ɗoo sonnaaɓe fii si ɓe juulaali taweede e barki ngal ɗon ɲallal, وطهرته, kaɲun e laaɓal ko tawata kon no heɓoo e ngal ɗon ɲallal tun fukkaneede junubaaji. O wi'i, غريب الحديث, koɗo ɗen ka hadiisi, العواتق, ko woni ɗun, جمع عاتق. Ko sonnaajo, الشابة, hara ko jiwo, أول ما تبلغ, nde o hellifaa, ka o hellifaa ɗon bedu. ثانيا, ɗiɗi on, ذوات الخدور, ko woni ɗun جمع خدر, يعني خدور on ko جمع خدر, مفرد on gootun kun ko wi'etee ko خدر. O wi'i بكسر الخاء المعجمة, sabu waɗugol khaa'u marɗo toɓɓere on poccal ley, أي سترها, hara ko on wonɗo e wirngallo muuɗun. Ka o wirna. وهي من البيت, ɗun ko baŋŋe goo e nder suudu. عليه سترة, ino waɗee ɗon wirngallo, waɗee ɗon heedo, يكون للجارية البكر, hara ɗun no wonani ɗon jiwun, taw kun ko hellifaa gesun. O wi'i, ثلاثة وأربعون, ɓe tamƴino, o wi'i الواو, waaw on ɗoo wi'ugol ka يدعون, on waaw wonɗo ɗon e يرجون. O wi'i ɗun ɗon kadi الواو في هذين, gollal ngal tigi, kon gollal on ko jeyaa e lasli muuɗun, وليس, ndema ko jamaa. حتى نخرج, حتى, أي حتى on, حتى الأولى, o حتى arano on ɗoo, nde hattirde, وحتى الثانية, حتى alaka ko fii kempinɗingol yaa. Hatti luggi. أصول تطهير الذنوب, tuma ngon, o wi'i يوم العيد, ɲande, يوم عيد الفطر, ɲande iidi tayre on, ويوم عيد, e ɲande iidi layyagol ngol borayee on, من الأيام المفضلة, ko jeyaa ɗun e ɲalɗi ɓurnaaɗi e ɲalaaɗe luttuɗe ɗen. O wi'i, التي, nde lislaamu on. Tajalla ukhuwatul muslimin, hino feeña e muɗum kadi musiɗɗaaku julɓe ɓen, bi ijtima'ihim, sabu mooɓondirgol maɓɓe, fi sa'idin wahidin, hiɓe tummbondira, ɓe mooɓondira e dingiral gootal. Iza feññingol li wuhdatihim, wongol maɓɓe ko huunde wootere, pottal maɓɓe ngal. Wa ta'alufi qulubihim, e feññingol kadi fottugol ɓerɗe maɓɓe ɗen, woowondirgol ɓerɗe ɗen. Wa ijtima'i kalimatihim, e tummbondirgol kadi konngol maɓɓe ngol, yaani tawgol konngol maɓɓe ngol no fotti. Ala nusratil islami, e hoore wallugol lislaam. Wa ila'i kalimatillahi, e feññingol konngol Allah. Wa iqamati zikrillahi, e ñinnugol tabintina jantoore Allah, jantagol innde Allah. Wa izhar, e feññingol sha'airihi, maandeeji Allah ɗin, maandeeji diina makko kan. O wi'i, fa yahillu bihim, jippoo e maɓɓe, min altafillahi, immorde e newaare Allah, wa yanzilu alayhim, jippoo e maɓɓe, min barakatihi, immorde e barkeeji makko, min barakati, immorde e barkeeji makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yashmalu min rahmatihi, e mofta, immorde e yurmeende makko nden, ma yaliqu bi lutfihi, kon ko tawata no hawrondiri e newaare makko, wa juudihi, e dokkal makko, wa ihsanihi, e moƴƴere, e moƴƴuki makko, ko moƴƴotoo e tagoore makko nden. Liza, ko sabu ɗum ɗon, amara Nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, Annabiijo ɓe jam e kisiyee woni mum ɓen, ɓe yamiri, wa hadda, ɓe rerɗini alal khuruji, e yaltugol ngol, yaha fii oo ɗoo iidi, hatta alal fatayaati al mukhaddirat, hay jiwɓe tawayɓe ɓen hino mara ka cuuɗi, ɓe alaa acceede ɓe yalta kamɓe tun, wan nisa'il huyyad, kañum e sonnaaɓe fiiliiɓe, ala an yakunna fi nahiyatin ba'idatin minal musallina, e hoore non kamɓe fiiliiɓe ɓen nde ɓe wonata e baŋŋe woɗɗitiiɗo seeɗa, ka julɓe ɓen woni juulde ɗon tigi, hara ɓe wondaa e saffeeji ɗin, ɓay haray ɓe alaa juulde. Liyashhadna al khayra, fii yo ɓe seedo moƴƴere nden, wa da'watil muslimina, e du'aa julɓe ɓen ko du'otoo kon, ko torotoo Allah nden ñande kon, fa yanalna min khayri dhalika al mashhad, wa yusibuhunna, heɓa ɓe min barakati, e barki ngal ɗon ñallal. Ma e barki Allah, ma hunna fi amassil hajati ilay, kon ko tawata ɓe hatonjini mum moƴƴa, min rahmati, immorde e yurmeende Allah, min rahmatillahi, immorde e yurmeende Allah, wa ridwanihi, e yarluyee makko. Ikhtilaful ulama, luutondiral non karamokooɓe ɓen e fii o masala ɗoo. Ikhtalafal ulama fi hukmi salatil iidi, karamokooɓe ɓen luutondiri sen fii ñaawoore julde iidi on. Fa dhahaba al imamu Ahmadu fil mashhuri anhu, Imaamu Ahmad yaari kañum e ko ɓuri lollude e ko fillaa e maɓɓe, ila annaha fardu kifaya, ɓe yaari wondema ɗum ko farilla yonondirteeɗo. Ko farilla, kono no yonondire. Iza qama biha man yakfi, si tawi daranike on iidi ɗon, taway ɓe no yona daranagol iidi on, saqata anil baqina, haray haqqe, yani waɗɗande nden fukkike haqqe luttuɓe ɓen ɓe tawata, tawanooka ɗum ɗon ɓen. Wa daliluhu ala hadha al qawl, o dalil Imam Ahmad e ngol ɗon konngol, annaha lam yushra laha adhanun wala iqama. Wondema nde ɗoo julde iidi, nde sar'inanaaka noddinaandu, nde sar'inanaaka darnaandu, si nde julde tun. Falam tajib ala al a'yani, o wi'i nde toɗɗaaki e hoore huuɓitugol tawa no toɗɗii jamaa on fow. O wi'i, wa hadisul arabi al ati, o wi'i hadisi aaden fulawa kadi arno ɗon ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o wi'i, ko honɗum farlii mo? Nelaaɗo maaki ko ɗee ɗoo julɗe jowi, arayɗo on yeeso ka dambugal fii julde, yeeso gaa ɗen, yadullu no tindina ala annahu la yajibu fardu aynin, o wi'i ɗum ɗon waɗɗaaki haray ko farilla toɗɗiiɗo wano waktuuji luttuɗi ɗin tawa ko bee mo kala immoo juula, si on tii juulaali haray no waɗɗii mo, yani waɗɗande nden iwaade e makko fii woɓɓe goo juuli. O wi'i, illa salawatul khams, o wi'i, si wanaa julɗe ɗen jowi, ka hadiise ɗon. Wa dhahaba Malikun wa Shafi'i fil mashhuri, o wi'i, Imam Malik e Imam Shafi'i yaari kadi ko ɓuri lollude kon inda ashaabihi, ka wondiɓɓe Imam Shafi'i ɓen, ila annaha sunnatun mu'akkada. Ɓe yaari wondema julde iidi on hinaa farilla, ko sunna tentuɗo. Wa daliluhum ala hadha, dalil maɓɓe e ɗum ɗoo hadisul a'rabi alladhi dhakara lahu an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, ko hadiise aaden fulawa o arnooɗo mo Nelaaɗo jantanii ɗum, anna alayhi khams salawat, wondema julɗe jowi no farlii mo. Fa qaala, o wi'i, hal alayya ghayruhunna? O wi'i, taw si goɗɗe goo kadi julɗe goo no farlii lan hara naa ɗee ɗoo? Qaala, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, laa, o way illa an tutawwi'a, si wonaa hara a gaftay, woni a waɗay woni gafte go'o, a waɗay naafiila go'o. Wa dhahaba Abu Hanifa, o wi'i Imaamu Abu Hanifa kañum yaari, wa ruwiya anil Imaami Ahmad, filla kadi e fillayee goo iwruɗo e Imaamu Ahmad, Wakhtaarahu, suɓii on ɗon fillayee Shaykhul Islam Ibn Taymiyya, oo ɗoo kañum kadi o suɓii ɗum ɗon ilaa annahaa fardu aynin, wonndema juulugol ngol iidi on ko farilla toɗɗiiɗo, yaani huuɓituɗo jamaa on no waɗɗii mo kala. Wastadallu, ɓe dallinori, alaa zaalika, e ɗum ɗoo, bi qawlihi ta'aala, sabu ɓe dallinori konngol Alla toowɗo on, "Fasalli li rabbika wanhar", ko woni kon ka Suuratul Kawsar. Juulan Joomi ma'a, boroɗaa. E ko ari kon kadi ka Suuratul A'la, "Qad aflaha man tazakka", gomɗii malaama on laɓɓintiniiɗo, "wa zakara isma rabbihi", o janti innde Joomi makko, "fa salla", o juuli. Ɗen ɗee ɗoo aayeeje ɗiɗi, ɓe dallinor ɗee ɗoo fi ba'di aqwalil mufassiriina, e ƴettugol e yoga e konnguɗi firooɓe ɓen. Annal muraadu bis salaati, ko faanda, annal muraada bis salaati, ko faandaa kon e julde nden ɗoo, ka salli li rabbika, kañum e yonno, wa zakara isma rabbihi fa salla on ɗon. Fi haataynil aayatayni, e ɗee ɗoo aayeeje ɗiɗi, salaatul iidi, ko julde iidi nden. Wa li amrihi, e sabu yamirgol makko kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, bi khurujil awaatiq, yaltingol jiwɓe ɓen, yani curbaaɓe, wal mukhaddirat, kañum e jiwo e tosu koy koy. Wa amarahum, o yamiri ɓe, bi salaatiha, juulugol iidi on, minal ghadi, immorde e janngo, hiina lam ya'lamu bi ru'yatil hilal. Nelaaɗo yamiri ɓe janngo yo ɓe ar, ɓe yaltin ɓen ɗon, ɓe ara ɓe juula, e hoore hari hay lewru ndu yi'aaka taw, illa ba'da intihaa'i waqtiha, si wonaa ɓaawo lannugol waktu mum on. Wal amru, yamirgol, fi kulli haadihil adilla, yamirgol e ɗii ɗoo dalilaaji fow, yaqtadil wujuubu, ɗum ɗon no holli waɗɗagol ngol dalil maɓɓe on. Wa kadhalika, ko woni mudawamatuhu sallallahu alayha, sabu duumagol Nelaaɗo on e juulugol iidi on, wa khulafa'uhu, kañum e lontiiɓe ɓen, kam, lontiiɓe Nelaaɗo ɓen, sallallahu alayhi wa sallam, sahaaba en maɓɓe, wano lontiiɓe ɓen nayo, e jokkuɓe ɓe min ba'di, immorde e ɓaawo Nelaaɗo on feƴƴuɗo, sallallahu alayhi wa sallam. Amma hadiisul a'raabi, amma hadiise aaden fulawa on, fa laysa fiihi ma yadullu ala adami wujuubiha. Ɓe wi'i e konngol maɓɓe kamɓe ɗoo wonndema hadiise aaden fulawa oo ɗaa, alaa nder ton ka nder hadiise ton kono tinndina waɗɗagol, ronkugol tawde wi'ugol wonndema julde iidi nde naa farilla, naa nde waɗɗiinde. Li anna su'aalahu linnabi, ko waɗi lanndagol oo ɗoo aaden fulawa wonande Annabiijo on sallallahu alayhi wa sallam, ko lanndii kon Annabiijo on, wa ijaabatuhu iyyaahu, e ko Nelaaɗo on kadi jaabii mo, bi sadadi ma yatakarraru fil yawmi wal layla, ko e huunde nde tawata no filli fillingo jemma e ñalorma. E fii nden huunde ɗon, mina salawaatil mafruudaati, immorde e julɗe farlaaɗe. Laa, hinaa ma yakunu aaridan li sababin, hinaa ko tawata no falori sabu, ka salaatil iidayni, wano julɗe iidi ɗen, allatayni, ɗen ɗiɗi, huma shukrun lillah, ko jarnugol Allah ta'ala toowɗo on, ala tawaali ni'amihil khaasa, e hoore jokkondirgol neemaaji makko kanko Allah hertiiɗi, bi siyaami Ramadaana, sabu hoorugol suumayee, wa qiyaamihi, e naafugol suumayee, kañum ɗum ɗon ka banngal ka iid, iidul fitr, iid tayre nden. Wa naharil budna, e boragol kadi ɓanndiyankooji ɗin wonande iidi donki. Wa adaa'i manaasiki, e tottugol dewe ɗen, wano dewe hajju e nder ɗen ɗon balɗe kadi ko yaadi e ɗen balɗe ka donkin ɗon. Wa Shaykhul Islam Ibn Taymiyya, oo ɗoo Shaykhul Islam o maaki, yamiilu ila wujuubiha, kanko e mo liiƴori faade e waɗɗagol juulugol iidi on ala nisaa e dow sonnaaɓe, li zahiri hadiisi haadal baab, sabu ko feeñi kon e oo hadiise ngal dambugal ɗoo, ko Nelaaɗo yamiri ɓe kon yo ɓe yaltin ɓee ɗoo jiwɓe fow, hay fiiliiɓe ɓen yo yaltu, hara hay si ɓe juulataa ɓe wona toonintooɓe tawee du'aaji ɗin. Ma yu'khadhu min al hadiis, ko ƴettee kon e hadiise on e, yaani e sari'a. Awwalan, wujuubu salaatil iidi, ko waɗɗagol julde iidi nden, hatta ala nisaa'i fi zaahiril hadiis. Haa hay e dow sonnaaɓe ɓen no waɗɗii ɓe, ko feeñi kon ka hadiise ɗon. Ala shart, e dow non sharti waɗɗagol ɓe ngol, alla yakhrujna mutabarrijaat, kono ɓe yaltataa hara hiɓe weeɓiti hoore maɓɓe, maɓɓe muta'attiraatin, hara kadi hinaa ɓe urnitiiɓe. Li wuruudi nahyi an zaalika, sabu ko tawata kon jolii haɗoore ari haɗugol sonnaaɓe ɓe yaltu hiɓe weeɓita ɓalli maɓɓe, e kañum kadi maa hiɓe urnitii. Wa la'allahu, No gasa mustahabbun fi haqqihinna, no gasa kadi non hara juulugol iidi on ko yiɗaa ɗum e haqqe maɓɓe, fii kala yamiraama yo ɓe yaltu. Wa yakunu amruhunna, laato yamirgol ɓe ngol ɗoo, min baabil haddi, min baabil haddi, hara ko e dambugal rerɗingol tun, ala fi'lil khayri, e waɗugol moƴƴere nden, naa e dambugal farleede. Yani hara ko e laawol rerɗingol ɓe. Thaniyan, ɗiɗi on, wujubu ijtinabil haa'idil masjida li alla tulawwithahu. Waɗɗagol kadi pottitagol ɓee ɗoo wonduɓe e fiilordu, no holli no waɗɗii yo ɓe pottito juulirde nden, fii wata ɓe tuuninde ton, yani fiila e maɓɓe on ta tuunin juulde nden. Saalisan, tati on, anna musallal iid, nokku ka iidi on juuletee ɗon, lahu hukmul masaajidi, ɗun ko ñaawoore juulirɗe ɗen. Si naa ɗun Nelaaɗo maakataano yo ɓe potto ka juuletee ɗon, tawi non ko ka sali kene wonaa juuleede, wonaa ka nder juulirde. Raabi'an, nayi on, annal haa'ida, no on fiili, sonnaajo fiiliiɗo, ghayru mamnu'atin min addu'aa, on ɗon haɗaaka kadi du'aa on, ɓay wonii ɓe tawi e du'aaji julɓe ɓen, kamɓe kadi ɓe habbira. Wa zikrillahi, e jantagol Allah Taalaa to ɗon, fii on tino wondi e fiilordu. Khaamisan, jowi on, fadlu yawmil iid, ɓural ñande iidi on, wa kawnuhu, e laatagol ñande iidi on, wa kawnihi marjuwan li ijaabati du'aa, e laatagol ndema nde ñalaande iidi ko tamƴinoraande, ko jortoraande wonde du'aa jaaboto e mayre. Wa samaa'il nidaa, e heɗagol kadi noddinaandu ndun, minal aliyyil a'laa, immorde e toowuɗo, ɓurɗo toowude on. Sey goɗɗo non ar ɗo da, rew ko non ɗo, e fagida. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث الثاني والأربعون بعد المئة. حديث 40. حديث.